Σαμπρία είναι ένα παιδί το οποίο έχει μια τρέλα μέσα της. Ό,τι και αν κάνει, μιλάει μόνο στα τουρκικά και περιμένει να το καταλαβαίνουμε. Είστε βασούλος, βασούλος. Ναι, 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 βασούλος. Τότε, βασούλος, βασούλος. Κωνσταντίνα βασούλος. Yes. Κωνσταντίνος βασάλος. Κέσκε όταν μπορούσα να είσαι. Κιμό. Κωνσταντίν! Σαμπριέ, Γιουζέλτς βασάλος. Keşke o da burada olsaydı. He, Basalos, Önevridiki. İnşallah ayrılırlar. İnşallah finish. No. Ama anlamıyorum ben de. Buraya gelmeden önce Sabri'ye hello how are you yazıyordu. Sonra Emredik. Maybe they have a baby. Bebeklerimi var. Hamile mi evliliyim? Ciddi. Ayrılır onlar, ayrılır. Ayrılır yani. Kriyako ayrılır diyor. Ayrılsın. Finish. No. Yes, yes. Yasu ile merhaba, Usuk ile bağlama. Kardeşlik şarkıları hep bir arada. Aynı meleklerim, aynı Mehmet Meliş'le. Kızlar şu kadehini dostluğa içelim. Çok Meksikli. Çok. Yakından bir görünü var ya. Buradakiler ne? Nikos da diyor ben yakışıklı mıyım? Nikos dedi ya. Nikos nerede? Bir bakayım ona, bir boyuna bakayım. Nikos! Tamam otur, otur. Annem otur.